Fideo dosbarth ti chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Differi sain a cos o egwyddorion sylfaenol. Differi sin x. I ddarganfod deilliad ffwythiant o egwyddorion sylfaenol, mae angen defnyddio'r fformula yna. Terfan fel mae delta x yn mynd tuag at 0 o'r ffwythiant fx plus delta x minus fx i gyd i rhannu gyda delta x. Gyda fx yn haflu sin x, i ni'n mynd i gael bod f dash x yn haflu i'r terfan fel bod delta x yn mynd i 0, sin x plus delta x minus sin x rhannu dy delta x. Ond ni'n gwybod bod sin a plus b yn haflu sin a cos b plus cos a sin b, felly gallai ehangu'r braced sin x plus delta x i roi sin x cos delta x plus cos x sin delta x, a wedyn tynnu'r sin x, rhannu hwnna gyd gyda delta x, a wedyn gwneud delta x fynd tuag at 0. Felly, os cymerau mas y ddau sin x, bydd yn gadael fi dy cos delta x minus 1 plus y cos x sin delta x ar y diwedd. Rhannu hwnna gyd y delta x a gwneud i delta x fynd at 0. Gantel delta x yw'r peth ni a diddordeb mewn, gallai fynd ar terfan i fewn i'r mynegiad yma. Felly mae sin x lluosi terfan fel mae delta x yn mynd at 0 o cos delta x minus 1 dros y cos x plus cos x lluosi terfan fel mae delta x yn mynd at 0 o sin delta x dros delta x wedyn. Nawr mae angen delio gyda'r terfannau yma, beth sy'n digwydd i'r rhain fel mae delta x yn mynd at 0, a dyw hwn ddim yn amlwg. Differi delta x y terfannau. Mae rhaid delio gyda'r terfannau yma. Dyna'r ddoi ni angen edrych yno. Gwyddwn bod cos 0 yn 1 a bod sin 0 yn 0. Felly, bydd yr ddau yma yn cos 0 yn 1 minus 1 yn 0, rhannu dy 0, a 0 rhannu dy 0. Felly, bydd yr ddau yma yn 0 rhannu dy 0, os yw delta x yn haflu 0. Felly, rydym am anelu am 0 yn araf. Felly mae angen edrych ar ymddygiad y ffwythiannau gwahanol yma fel mae delta x yn mynd at 0. So defnyddio ni timeline Excel, delta x yn y colwm cyntaf yma, a mae delta x yn dechrau dy 1, wedyn rhannu dy 10, 0.1, 0.2, 0.1, 0.1, 0.01, 0.001, ac yn y blaen. Tabl nesaf yn cos delta x ar gyfer y gwerthoedd yna. A wedyn mae cos delta x tynnu 1 allan o'r hynna, gyda ni'n y trydydd colwm. Wedyn rhannu'r cyfan gyda delta x ar y diwedd. A chi'n gweld bod y colwm gwyrddin, fel mae delta x yn mynd yn llai, yn anelu at 0. Noder, mae'r onglau yn y tabl mewn radiannau. Felly, cos delta x yma mewn radiannau, mae'r cos yn cael ei roi i chi. Mae calculus dim ond yn gweithio gyda radiannau. Gyda ni yma wedyn, ar yr un arall, os di delta x yn mynd yn llai, mae sin delta x dyn ni yn mynd yn llai, ond mae sin delta x rannu dy delta x yn anelu tuag at 1, fel mae delta x yn mynd yn llai, mae'r ffracsiwn yma yn anelu tuag at 1. Felly, ni'n gallu gweld o'r tabl bod canlyniad cos delta x minus 1 dros delta x, fel mae delta x yn mynd yn llai, yn anelu at 0. A wedyn ni terfan sin delta x dros delta x, fel mae delta x yn mynd yn llai, yw 1. O ganlyniad i hyn, gallwn ar gyfer fx yn haflu sin x, dyna beth oedd gyda ni, a dyna beth i ni wedi dod o hyd iddo. Felly ni'n gallu gosod reina yn y mynegiad, felly mae f dash x yn haflu sin 0 lluos sin
x lluosi 0 plus cos x lluosi 1 sy'n rhoi i ni f dash x yn cos x. Felly os yw f x yn sin x, mae ddifferiad yn cos x. Gwneud yr un peth am cos x, defnyddio egwyddorion sylfaenol, y fformula, felly cos x plus delta x minus cos x rannu dy delta x, fel mae delta x yn mynd yn llai. Felly ni'n gwybod bod cos a plus b yn hafel i cos a cos b minus sin a sin b. Felly mae'n f dash x ni'n hafel i'r terfan fel mae delta x yn mynd yn 0, cos x, cos delta x minus sin x, sin delta x, a wedyn minus y cos x ar y diwedd i gyd i rhannu dy delta x. Lle gymeryd cos x allan o ddoi derm yna. Felly cos x dy fi, cos delta x minus 1 a minus y sin x, sin delta x dy fi ar y diwedd i gyd i rhannu dy delta x. Delta x yw'r unig beth sy'n newid, felly fi'n gallu mynd ar terfan i fewn i'r mynegiad i ddelio gyda'r termau elfennau sy'n defnyddio delta x. Felly cos x, f dash x yw cos x, lluosi terfan cos delta x minus 1, rhannu delta x, minus sin x, lluosi terfan y sin delta x, rhannu dy delta x. Nawr, ni wedi gweld bod rhain, yr un cynta yma yn mynd at 0, a'r ail un yn mynd at 1. Felly ni'n gallu gosod yna yn y fformula, a ni'n cael bod f dash x yn cos x lluosi 0, minus sin x lluosi 1. Sy'n rhoi ni bod f dash x yn minus sin x. Felly, os yw f x yn cos x, mae f dash x yn sin x. Beth mae hyn yn edrych fel? Os ydrychwn ni ar graffiau sin x a cos x, gwelwn bod y canlyniadau yma yn rhai synhwyrol. Felly dyna graff sin yw'r un gwyrdd, a dyna graff cos yw'r un coch. A'r llinellau D, byr D, yw'r tangiad yn y pwyntiau 0, pi dros 2, pi, 3 pi dros 2. A os drychwch chi ar graddiant sin yn 0, mae fe'n 1 am y gwerth cos, pan mae e 0, gwerth y graff cos, nid y graddiant, yn 1. Mae gwerth graddiant sin yn 0, yn pi dros 2, mae gwerth y cos y linell goch nawr yn 0. Mae gwerth graddiant sin yn pi yn minus 1, a mae gwerth y graff cos yn minus 1. Mae gwerth graddiant sin yn 3 pi dros 2 yn 0, a mae graff cos yn mynd trwy 0. A hefyd, edrych ar graff cos a cymharu'r graddiant ar gyfer cos i gymaru â y graff sin, felly yn 0, mae'r graddiant yn 0, mae'r sin yn mynd trwy 0. Ar pi dros 2, mae'r graddiant yn minus 1, ond mae'r y graff yn plus 1. Yn pi, mae'r graddiant yma yn 0, a mae'r graff yn mynd trwy 0. Yn 3 pi dros 2, mae'r graddiant yn 1, a mae'r graff ei hunan yn mynd trwy'r pwynt minus 1. Felly mae fe'n negatif i gwerthoedd sin. Wrth edrych ar graff sin, gwelwn ni bod y graddiant yn gostwng yn raddol rhwng 0 a pi. Felly mae'r graddiant yn 1, mae'n mynd lawr i 0, a mynd lawr yn bellach i minus 1. Wedyn mae'r graddiant yn dechrau cynyddu, so minus 1 tuag at 0, graddiant ni'n siarad am, a nôl at plus 1. Yr un modd, mae cromlyn, felly mae cromlyn y coch yn lleihau yn raddol tuag at pi, wedyn mae fe'n cynyddu'n raddol. Wrth edrych ar graff cos, gwelwn bod graddiant yn gostwng, so mae fe'n 0, y graddiant, edrych ar y D, mae'r graddiant yn minus 1, mae'r graddiant yn 0. Felly rhwng 0 a pi dros 2, mae fe'n gostwng yn raddol, ac wedyn yn cynyddu'n raddol tan
3 pi dros 2, felly mae fe'n -1, mynd tuag at 0 a mynd i +1. Felly mae'r graddiant yn cynyddu yma, a sy'n negatif i beth sy'n digwydd i'r gromlin sain. So mae gromlin sain yn cynyddu'n raddol i pi dros 2, mae fe'n lleihau wedyn nes 3 pi dros 2 a wedyn cynyddu. Chi'n cael gweld pa un yw'r gwaniad. Felly cofiwch differu sain, chi'n cael cos, ond differu cos chi'n cael minus sain.